Itulah caliak gaek tadi. Alah, Cik. Oh, ba kaba, Cik lah lamo lah ndak kin mah. Ba kaba, lai sehat jo gaek tu mah? Lai, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Tu caritonyo pulang kini ko. Lai baa perkembangan di rantau? Alhamdulillah lah rantau, Cik. Sanang, Cik, eh. Tapi namo anak buah urang lah, Cik. Tapi kini ko dek taragak bana jo gaek, Cik. Tu caliak pulang. Lai lamo di rumah? Ah, mungkin lai kecek, Cik. Tapi anak buah urang. Jadi, bak pasan Pacik sabalun Api pai tu. Samo cari. Kan pasan Pacik tu nak, kawan cari, sanak cari, samo cari. Lai takana jo. Jadi, bapandai-pandai jo samo. Samo lah samo jo rantau. Karano itu tampatan kito di rantau. Sakik jo sanang, susah, jo ka samang mangadu. Jadi pandai-pandai manjago ati tu samang tu. Untuak samang, alhamdulillah, lai elok dapek. Lai panyayang lo ka Uci, eh. Ndak dianggap urang lain tu. Jadi takana dek Pacik ciek. Samanjak Afi pai ka Patang tu, Anggaik lai ilang pulo. Banyak Anggaik tu. Jadi, si Anggaik ko, samanjak Afi pai marantau, nan baliau tu ilang. Ndak tahu juo tak kamari juo, dan ndak tahu dapek kaba doh. Eh, marajo, ah. Eh, Malin. Eh, di siko. Tasabuik di nan iyo ambo kironyo mah. Lai, sapamatang pi ndak tantu deh. Iyo, iyo, iyo. Malin kiro. Marajo. Ba kaba? Tadi nan. Ya, tadi. Ndak taparatian dek Malin. Mungkin dulu marajo ka apo namo. Ko sia, manantu? Ah, nantu. Oh, iyo, iyo, iyo.